Ṋamusi ndi dzi 15 dza November 2020. Havha ndi muḓinḓa wa Mudzimu Mr Tshifaro TR khou ḓa kha vhone na mafhungo ano wanala buguni ya Koronika ya vhuvhili chapter 16 verse 9a. Chapter 16 verse 9a. Yone i vhalea nga u rali. Ngauri Yehova maṱo awe a sedza shango ḽoṱhe, uri a vhonadze maanḓa awe kha ane a mu nambatela nga mbilu yoṱhe. Baba, ndi khou rabela ndi tshi ri fhungo ḽavho ḽi khethwa khiḽi, ḽe vha ḽi vhea vhukati ha vhudzivha ha mbilu yanga. Ndi khou livhuwa tshilidzi hetshi Murena tshe vha ntonda ngatsho. Ndi khou rabela ndi tshi ri ṱhaluso ya fhungo iḽi i kha vhone vha re Mudzimu Khotsi. Mudzimu vha tshilidzi kha vha ḓolise mulomo hoyu wanga nga simbe, ndi ambe oṱhe ane a tshidza, a lamulela, a ri fhaho vhutshilo. Ndi khou rabela zwoṱhe hezwi nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Ndi khou rabelesa havho na vhathetshelesi havha Mudzimu wa tshilidzi vhane vhone vha ḓo vha tendela, vha tenda mulaedza hoyu tshi swika khavho, uri mbava nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo kha vha u pfe nga nḓevhe dzo vuleaho, vha u ṱanganedze nga mbilu dzo vuleaho, uri vha ṱanganedze maanḓa a vhutshilo no bva kha Khotsi vha ṱaḓulu vho no tshila. Rabela zwoṱhe hezwi nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena wanga Yesu Kristo, in Jesus name, amen. Fhungo ḽa Mudzimu ḽi ri, ngauri Yehova maṱo awe a sedza shango ḽoṱhe. That this first part. Ndi khou nyaka u vha vhudza ṋamusi, arali hu na muthu o no kona u vhona shango ḽoṱhe ndi Mudzimu vha awe. Hu pfi maṱo a Mudzimu a sedza shango ḽoṱhe. A zwi na ndavha uri vha kha continent ifhio, mara zwine vha fanela u zwi ḓivha ṋamusi ndi zwa uri maṱo a Mudzimu a eṱhe a sedza shango ḽoṱhe. A zwi na ndavha uri vha havho vha khou vha vhonana, mara ndi khou nyaka u vha vhudza uri maṱo a Mudzimu a sedza shango ḽoṱhe. Vha ḓivha vha nga dzumbama vhoṱhe vha re tsini na vhone, mara Mudzimu vha nga si mu dzumbame na luthihi. Zwino hoyu Mudzimu u ofhisa nga o hula nga nḓila ine arali vha vha sa zwi dzhieli nṱha ṋamusi kha vha zwi dzhiele nṱha. Hoyu Mudzimu o hula, u ya vha vhona zwi si na ndavha uri vha gai. Hu pfi maṱo a Mudzimu a sedza shango ḽoṱhe. Ei, u itela uri mini? Uri a vhonadze maanḓa awe. Ha khou sokou sedza, u sedza shango ḽoṱhe uri a vhonadze maanḓa awe. Hafha Mudzimu vha na maanḓa, hafha Mudzimu vha na maanḓa, ende vha a ṋea ane vha funa. Mara a vha khou sokou ṋea dzhimu na dzheke. Kutshilele kwavho ku funanana na zwine Mudzimu vha ṱoḓa uri vha ṱanganedze maanḓa a Mudzimu. Vha ḓivha, riṋe ri vhona nga maṱo o fhambanaho na ane Mudzimu a vhonisa one. Nṋe ri vhona unga hezwi muthu a khou tshila zwavhuḓi ndi uri muya wa Mudzimu u khae. Kha vhe ndi vha vhudze ṋamusi, vhathu vho tondiwa nga maanḓa mara a vha eḓeli dzinḓuni dzine vha vha nadzo. Vhathu vho tondiwa nga maanḓa vha tshimbila nga zwezwi zwavhuḓi zwine vha zwi vhona mara a vha eḓeli avha vhathu. Hey, glory must be given to God in Jesus name. Vha lala vha tshi tshina tshigombela vhusiku hoṱhe. Vhaṅwe vha tou vuwa vha ri ndi uri nda ndi khou pfa ipfi ḽa makhadzi wanga, ndi uri nda ndi khou pfa ipfi ḽa khotsi anga, ndi uri nda ndi khou pfa ipfi ḽa makhulu wanga. Vha tshi vuwa vha wana hu si na muthu. Hela, havha vhathu a vha eḓeli ngauri muya wa Mudzimu a wo khavho. Hu na madimoni no khou vha tambudza vhukati ha vhusiku. Vho ralo vho dzula maḓuni avho, vho dzula vha tshi khou reila magoloi avho, vha tshi khou shuma mishumo ya dziposo khulwane, mara ḽi tshi kovhela a vha eḓeli. Hey, glory must be given to God in Jesus name. Riṋe ri vhona unga u ḓiphina muthu ndi uri a vha na zwithu. Hai, u ḓiphina ndi u vha na mulalo wa Mudzimu mbiluni yavho. Arali vha khou nyaka u tshila zwavhuḓi, a zwi na ndavha uri vho siwa no guma gai, mara vha ṱanganedza muya wa Mudzimu, mulalo wa Mudzimu. Ndi khou vha vhudza ndi ri vha ḽa kana ndi mashonzha, vha ḽa kana ndi gwengwelele kana ndi ṱhongolifha, vhone vha vha na mulalo woṱhe wa Mudzimu. Hey, glory must be given to God in Jesus name. Muya mukhethwa kha vha ḓo ri tonda man. Ri ṱasulule mafhungo, vhaḓinḓa vha Mudzimu vha pfe, vhana vha Mudzimu vha pfe, vha shanduke kha nḓila dze vha fara. Bivhili ya Mudzimu ya ri, ngauri Yehova maṱo awe a sedza shango ḽoṱhe, uri a vhonadze maanḓa awe kha ane a mu nambatela nga mbilu yoṱhe. Hela, a vhonadze maanḓa awe kha ane a mu nambatela nga mbilu yoṱhe. Glory must be given to God. Vhakhethwa vha Mudzimu, mathina ri khou sokou lila maluvha. This is the solution. Arali ndi khou nyaga u vhona maanḓa a Mudzimu a tshi operate muṱani wanga, arali ndi khou nyaga u vhona maanḓa a Mudzimu a tshi operate muvhilini wanga wone une khou dinwa nga malwadze, nṋe ndi nambatela Murena. Murena ndi phindulo, Murena ndi solution. Haya maṱo a Mudzimu a sedza hoṱhe. Hey, maanḓa a Mudzimu a khou mpfufha, a khou nyaga hune a nga dzhena hone, mara a khou nyaga muthu o nambatelaho Murena. Hallelujah. Glory must be given to God in Jesus name. Are vha khou nyaga u vhona maanḓa a Mudzimu a tshi shuma kha vhone. Are vha khou nyaga u vhona maanḓa a Mudzimu a tshi shuma kha muṱani wavho. Are vha khou nyaga u vhona maanḓa a Mudzimu a tshi shuma mushumoni wavho. Ei, maanḓa a Mudzimu a tshi shuma kerekeni ya Mudzimu. Kha ri nambatele Murena. Kha ri nambatele Khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo uri ri kone u vhona maanḓa a Mudzimu a tshi shuma. Ngauri zwa sa ralo a ri nga ḓo vhuya ra vhona maanḓa a Mudzimu. Ra vhuya ra fhedza ri ri maanḓa a Mudzimu hao. Ndi khou nyaga u vha vhudza ṋamusi dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareth. A zwi na ndavha uri vhone vha dzula gai. Mudzimu vha dzhena huṅwe na huṅwe. A vha vhone na Sakheo vho mu tevhela nṱha muri. Mudzimu vha khou nyaga muthu ano khou vha nambatela nga mbilu. Vha ya bvelela, vha ya vhonala. Hayo vhulwadze vhu no khou vha dina. Hey, glory must be given to God. U nga ri vha nga nambatela Murena Mudzimu nga mbilu mani. Hovho vhulwadze vhu ḓo ṱuwa. Kha vha nambatele Murena Mudzimu. Hey, nyimele i ḓo shanduka. Kha vha ḓo mu nambatela mani. Hey, Mudzimu a khou nyaga u vhelevhedziwa nga vhone. A khou nyaga u phuphuledziwa. U khou nyaga u nambateliwa. Kha vha mu nambatele. Vhone vha ri vho tshifaro ri ḓo mu nambatela gai na. Hey, muya wavho kha u nambatelane na wa Murena. Vhone vha khou ḓi nanga u fara vha tshi litsha. Vhone vha khou ḓi nanga u ṱuwa vha ṱuwa vha tshi yo tshina manzhosi, vha vhuya vha ya tsheleni, ndi uri vha vhuya vha ya vho Joe vho tshigoma mutanda tshavho, vha swika vha vhonisa, vha vhuya vho hwala maḓi o bva nga dzithambo. Ndi uri ndi uri ene ndi vhone mani vhone. Maanḓa a Mudzimu a vha nga a vhoni, ndi vha vhudze ṋamusi. Vha songo tshantsela Murena. Hela, vha songo tshantsela Murena. Arali vha tshi khou mu nambatela, kha vha mu nambatele, vha hangwe hezwi zwiṅwe zwithu zwoṱhe, vha ḓo vhona maanḓa a Mudzimu a tshi shuma. Kha vha mu nambatele. Hey, kha vha mu nambatele. Kha vha mu nambatele. Mufumakadzi ha nanga u nambatela Murena. Glory must be given to God in Jesus. O vha o nanga u nambatela vhathu, a dzula a tshi tshimbila na mukala wawe na muhadzinga wawe vha tshi ya Silo u rabela, hu si na tshi no khou itea. Mara ḽiṅwe ḓuvha a nanga u nambatela Murena a eṱhe, a nanga u lilela Mudzimu alone. Ei, alone. A zwi ṱoḓi khonani hezwi, a zwi nyagi mufumakadzi hezwi, a zwi nyagi mungana, alone. Sha a nanga u nambatela Murena. Murena Murena vha mupfa, a vho ngo vhuya vha lenga. Ei, vha ri ndi ḓo ufha ṅwana wa mutukana. Jesus. Na vhone vha khou nambatela nyina, na vhone vha khou nambatela nyina, vho nambatela nyina, vho nambatela mufunzi. Arali vho nambatela mufunzi, kha vha ndi vha vhudze na Mudzimu Yesu Kristo wa Nazareth. Arali vho namba, u ḓo vha shavha vha sala vha vhoṱhe. Arali vho nambatela Mudzimu ndi mufunzi, vho nambatela vho tshifara zwone kale, vho fara bhatshi dza vho tshifara zwone kale. Kha vha nambatele Khotsi vha ṱaṱulu dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareth. Vhathu vha khou tambula ngo nambatela vhathu. Vhathu vho nambatela vhathu. Hey, vha songo nambatela mpho ya vho tshifaro, ngauri a vha ḓivhi zwine vho tshifaro vha khou shumisa. Hey, kha vha ntendele Khotsi vha ṱaḓulu dzina ḽa Yesu Kristo. A zwi na ndavha, nṋe ri khou funza mafhungo a maḓifha a Mudzimu. Khotsi vha ṱaḓulu vho no shuma hafha Bivhilini ye kha 15 vha tshi thoma hanefha kha Kronika yeneyi. Hoyu muṱhannga no pfi Asa, hoyu muṱhannga no pfi Asa o vha o nambatela Murena Mudzimu. Hey, a nambatela Murena. Hezwi o nambatela Murena, kha vha ḓo ṱavhanyedzi ya vhale mani. Dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareth. 15 tine khou vhala 1 na 2. Bivhili ya Mudzimu ya ri, Muya wa Mudzimu wo ḓela Azaria murwa wa Odede, a ḓa a ima phanḓa ha Asa a amba a ri, Ipfani zwine nda amba, iwe Asa, na inwi Vhayuda na vha Benjamini vhoṱhe. Yehova u ima na inwi. Arali inwi ni tshi ima nae, ni tshi mu ṱoḓa, ha nga hani u waniwa nga inwi. Arali na mu laṱa, na ene u ḓo ni laṱa. Verse 8. Asa a tshi pfa eneo maipfi a mulevho wa muporofita Odede, a ita nga maanḓa, vha pfa, a bvisa dzitshaka dzoṱhe kha ḽa Yuda na kha ḽa Benyamini na miḓini ya hone ye a i dzhia dzithavhani dza Efraimi, a nakisa aḽeṱare ya Yehova ye ya vha i phanḓa ha guḓa ḽa Yehova. A klina aḽeṱare ya Yehova. Vhone o vha a sa ḓo vhona maanḓa a Mudzimu, o vha a sa ḓo kona u nambata arali o vha kha ḓi vha na zwigwasha zwi nga ngomu ha aḽeṱare. Vhone ri khou rabela na vhathu vhane kha ḓi vha na zwigwasha, vha na zwithu zwa vhomakhulu wavho, vha na zwithu zwa havho, vha ḓa nazwo kerekeni. Vha nga si nambatele Murena, vha nga si mupfe, vha nga si mutende, vha khou tou ḓavho ngauri shango ḽi khou ya kerekeni, vha khou tou ḓavho uri vho tshifaro vha ḓe vha vha vhulunge, vha khou tou ḓavho uri vhafunzi vho mukene vha ḓe vha ye hone mbulungoni yavho. A vha khou ḓa ngauri vha khou mu namba. Vhone Asa a klina aḽeṱare uri muya wa Mudzimu u dzule zwavhuḓi. Glory must be given to God in Jesus name. Na riṋe ri na mushumo. Arali ri khou nyaga u vhona Khotsi vha ṱaḓulu dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareth, kha ri kline hedzi dzi aḽeṱare dzashu, kha ri kiḽine ri bvise mashika. Hezwi zwo ḓadzaho mabindu ashu manzhi manzhi, hezwi zwino khou ri kundisa u vhona Mudzimu, hezwi zwino ri kundisa u lindela Mudzimu, ndi ngauri aḽeṱare ina mashika a sa a kiḽina. Hei, Mudzimu uri a thi nga hani waniwa nga vheiwe arali ni tshi khou nṱoḓa nga mbilu dza vhewe dzoṱhe. A sa a kiḽina aḽeṱare, a sa a i kiḽina, Muya Mukhethwa wa Mudzimu a ḓa dzula na vhone. Kha vha kiḽine tshika dzi re mbiluni yavho. Thi khou nyaga u vhuya nda dzi dodombedza, vhone vhaṋe vha ya dzi ḓivha. If you want to see God, clean your altar. Kha vha clean, kha vha clean. Glory must be given to God in Jesus name. Kha vha clean zwithu zwoṱhe. Kha vha ḓo ḓa phanḓa. Verse 17, zwifho zwone a zwo ngo thuthwa kha ḽa Isiraele, hone mbilu ya Asa yo vha i tshi nambatela Yehova misi yoṱhe. 19 ho vhuya ha swikwa ṅwaha wa 30 na wa 5 wa muvhuso wa Asa, hu si na nndwa ye a ilwa. Hey, ndi dzi benefits hedzi, ngauri Asa o vha o ṋea mbilu yawe Murena. Hey, ngauri Asa o vha o nambatela Murena. Vha gai vhatendi ṋamusi vho nambatela Murena? Nṋe ndi khou amba vhatendi vho no khou tou vhelevhedza Murena, vhatendi vho no tou vha tsini na Murena khole khole. Haleluya! Vha gai vhatendi vho nambatelaho? Vha ḓivha vhaṱhangana vha vha tshi ri u bva na vhulimbo, vha tshi yo fasha tshiṋoni, vha tshi nyaga vhulimbo hovhuḽa vhune ha tshiṋoni tsha to mulenzhe a tshi nga dovhe tsha fhufha. Ndi zwone zwine riṋe ra khou funa u tou ralo, ri vhe glue na Murena washu Yesu Kristo. Hezwi vhathu vha tshi ḓa na zwidaidainyana zwavho miṱani yashu hanefha, ri vha vhudze ri riṋe ro ṱanganedza Khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu, riṋe ro ṱanganedza Murena vho no tshila. Hezwi zwa zwigwasha zwa vha ri dzheni khazwo, nahone vha pfe vha tshi balela kunambatele kwashu ku songo sia buli. Kha vha ri vha tshi dzula miṱanganoni yavho ya lushaka, vha ri houḽa riṋe ri nga sie khaye, houḽa u kha zwa Mudzimu. Ee, vhone vha nge Asa, vha kiḽine aḽeṱare, vha songo sia zwiṅwe zwifho zwi tshe zwo dzula, kha vha bvise zwoṱhe. Muya Mukhethwa wa Mudzimu a ḓe a dzule kha vhone. Kha vha bve. Verse 19 i ri o fhedza 35 years hu si tshena nndwa na luthihi. Vhone o ṱanganedza mulalo wa Mudzimu. Vha ḓivha ndi khou ḓa kha vhone ṋamusi dzina ḽa Yesu Kristo. Hedzo nndwa dzine vhone vha khou dzi vhona afho muṱani, hedzo nndwa dzine vha khou dzi vhona afho mushumoni, dzi khou nyaga Khotsi vha ṱaḓulu dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha. Vhone kha vha nambatele Murena mani, vha ḓo vhona mulalo afho muṱani wavho. Vhone kha vha nambatele Murena, vha ḓo vhona peace angei mushumoni wavho. Mara arali vhone vha nanga u sa nambatela Murena, vha tou mu vhelevhedzha, vha tou mu heiḽa, ndi khou ri vha tou mu vhelevhedzha, ha nga vhuya vha pfa. U khou nyaga muthu o nambatelaho, ane hezwi musi vho hangania vha tshi ri na ndi na Khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo, the Spirit of God u bvelela hanefho there and then, and you get your solution. Baba, ri khou livhuwa ḓivha uri vhone vha hone nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Nṋe ri khou nyaga mulalo. Vha ḓivha nge kerekeni yashu wa ambiwa luṅwe luimbo tshiṅwe tshifhinga, nda ri ndo dzula fhasi tshilwa na Liza, hapfi mulalo u kha vhone, dakalo ḽi kha vhone, vhutshilo vhu kha vhone. Ei, haya mafhungo ndi tshi a sedza ndi ri halala, nṋe ri nda nambatela Murena, hoyu mulalo ndi a u wana. Nṋe nda nambatela Murena, hovhu vhutshilo ndi a vhu wana. Nṋe nda nambatela Murena, heḽi dakalo ndi a ḽi wana. Mathina dakalo ri khou tou raha, kha ri nambatele Murena ri ḓo ṱanganedza phodzo. Kha ri nambatele Murena ri ḓo wana vhutshilo. Kha ri nambatele Murena ri ḓo wana madzanga a ḽino shango, ngauri Khotsi ashu vha ṱaḓulu vha nao ende vha na zwoṱhe. Kha ri nambatele. Kha vha ite mini? Kha vha nambatele. Namusi kha vha ḓilugisele u ita mini? U namba. Kha vha litshe u nambatela mufunzi, kha vha litshe u nambatela worship team, kha vha litshe u nambatela u tshimbidza mushumo, vha litshe u nambatela u funza, vha litshe u nambatela poso ye vha i wana kerekeni, kha vha litshe u nambatela ḽishumo ḽavho ḽi ḽine khou vha ṋea mashelede manzhi manzhi. Vha nambatele Mudzimu vho no tshila, ngauri Bivhili ya Mudzimu i ri maṱo a Mudzimu o sedza shango ḽoṱhe uri vha vhone hoyo ane a vha nambatela. Na vhone vho nambatela nnyi? Vho nambatela vhafunzi vho tshifaro. Zwo bva fesheni, zwo nambatela muthu. Ḽiṅwe ḓuvha vha ḓo wana vho tshifaro vha siho. Thi ḓivhi uri vha ḓo vha tevhelana hangeini Amerika. Ee, ro bva vhusiku, bva masiari, shavha riṋe. Kha vha nambatele Khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, in Jesus name. Kha ri ite thabelo. Baba, ndi khou vha rabela ṋamusi nga matsheloni. Khou livhuwa the power of God. Muya Mukhethwa, muṱalukanyi wa zwiphiri na zwo Mudzimu vha re nṱha zwoṱhe, Mudzimu a sa balelwi nga tshithu. Khou livhuwa Muya Mukhethwa o no ri tendela ri tshi funza mafhungo aya nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Kha vha ri bonyolose maṱo, ri tende vhone, ri litsho tenda vhathu, ri tende vhone, ri litsho tenda zwithu, ngauri maṱo a vhone o sedza shango ḽoṱhe uri a vhone wa mbilu yo vha nambatela. Kha vha tonde muthetshelesi hoyu Murena, kha vha tonde muthetshelesi hoyu Murena, kha vha tonde muthetshelesi hoyu Murena. Khou mu rabelela phodzo arali a khou lwala. Phodzo Murena, Khotsi vha ṱaḓulu dzina ḽa Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Ṱhoho i remaho vhusiku na nga masiari, milenzhe ino vhavha vha tshi vuwa nṱha mmbete nga dzina ḽa Yesu. Hei, milenzhe ino nga i khou ṱhavhiwa, vhavha ndi khou i kaidza malofha Yesu Kristo kha vha muhandulu bva milenzheni swika ṱhohoni. Ndi khou rabela ndi tshi ri khundu dzi no vhavha vhavha nga dzina ḽa Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Mbilu i sa lengi u dinalekana, havha kha vha vha handule. Ndi khou vha rabelela muvhili woṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareth, in the name of Jesus. Kha vha ṱanganedze ḓembe ḽavho ṋamusi, phodzi yo fhelelaho muvhilini wavho woṱhe. Khotsi vha ṱaḓulu, nga dzina ḽa Yesu, be healed in Jesus name, be healed in Jesus name. Kha vha fhole, maanḓa a Mudzimu a vha fhodza, maanḓa a Mudzimu a vha fhodza, maanḓa a Mudzimu. Kha vha tende Muya Mukhethwa wa vhofholole zwoṱhe muvhilini wavho, vha ṱanganedze ḓembe ḽa Mudzimu ṋamusi nga matsheloni. Hey, kha vha tende in Jesus name. Receive the power of God in you. Oh, in the name of Jesus. Khola ṅwana wavho imisa mbilu yawe, Murena u khou vha ṱoḓa, o neta nga maṱungu a re muvhilini wawe. Ṋamusi u ṱanganedza ḓembe ḽawe nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. The Spirit of God kha vhone zwa zwino, Muya Mukhethwa wa Mudzimu kha vhone, kha vha tende in Jesus name. Amen.